Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir óiyi uggwá onorár bái Uki Mong, aijja kessú bidecór hóbor loiyóre onorár muúntu aróbar házir óiyi. Aijja 3 tarík, 12 mac, 2024, Arkanor bútore Mog bagi military dormiyanor modé ar Ingila ARSA dormiyanor modé larái gorí de inor babote ar Ingila Raciyar zibá niki Prime Minister asé, ibá dua Thailandor Prime Minister Rohingya refugee modot goijjé de, ar Ingila Cina, Ingila Bangladec miliyóre, Ingila aró ICC zimmadar zibá niki kormikán asé, ibár torfóttu Bangladecor modé dui tin bar visit gorónor zoriya ar Ingila Rohingyar case ókkol, ar Ingila beca beci report ókkol loiyóre Ingila ICC modé case ókkol file zoma goijjé de, ar in zasé ze sairgán mani Ingila kessú Prime Minister ókkolollá zin niki tarallá Ingila taráre case motalek dóribolla buliyóre furafur toiyari loiyé de, inor babote kessú onoráre zeddúr fari eddúr hoiyúm buli aca gorír. Foila sátor modé Arkanor bútore zibá niki Mog bagi military dormiyanor modé beca beci aijja hámla gorónor zoriya Rohingya koumor uore beca beci guli ottisar foijjé de, Ingila update Arkanor bútottu RRI TV newsor modé report goijjé de yó dahá zar. Ar Ingila Mondu Hainda farar modé uggwá Cobbir Ahmod, bafor nam Dil Muhammod, íbar boyos óiye de asé 45 bosór, íbar gaar modé bum foriyóre Mog bagiye Ingila guli maronor zoriya farar bútore thíkiyóre guli maijjé de íbar bútore. Hóbor motalek íba mora giyé de yían, íba cóhid óiye de yían hóbor motalek zana giyé. Aró Ingila Mog bagiye Rohingya fara ókkolor modé zetará gór ókkol háli ói giyói, iínoré báñgi suriyóre, báñgi báñgi ítarar malfottor ókkol lutfat gorí loi zargói de Ingila Arkanor bútottu uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar Ingila ehón Mog bagiye military loi hámla gorédde de, ziyán niki Ngakaka asé, yíanor modé aijja 1 gónta 45 minit foijjonto Ingila military dua ar Ingila Mog bagi larái goijjé de de, Mog bagi 45 zonor uore mora giyé, military 10 zonor uore mora giyé. Ar Ingila uottú jet plane loi óile hámla gorónor zoriya beca beci Mog bagi ókkol mora giyé de yíanolla buli hodún manúic Mog bagi ókkol Ingila átiyar eriyóre Ingila dáiye goi de íntun uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar Ingila Busidongor modé ziyán niki Tariko asé, ar Leriko asé, Aliyong, Kejjappa, ar ikká ehón beca beci Mog bagi ókkol gúrafira gorér, ar manúic ókkolóre lori sori háito nodedde, ikká ikká ham horos goittó nodedde, yíanolla buli manúic ókkol hána fila loiyóre dukkótor modé zindigi gorér. Ar Ingila ehón beca beci Mog bagi ókkolé zin niki Rohingyar mura fara ókkol asé, hóñr ókkol asé, iínor modé Musolman hoó de iínoré zaito noder. Ar kiyólla, ar ítararé zaito nodedde, ehón ítara éçe zaddo dekíle ítara mora háibo. Ar Ingila tarár dormiyanor modé Ingila hañsa hañsa, mura hañsa hañsa, ar lassar hañsa hañsa Ingila tará maimbu ókkol garaiyé. Ar Ingila bidecór zin niki dhaidhor ókkol asé, activist ókkol asé, itará sinta báfana gorédde, zin niki añáráttu yar age, zin niki ARU-r, zin niki andare zetará ham goijjé, itará hoóilde ekkale añáráttu Mog bagi loiyóre miliyóre táka foribó, ar honó siffe añáráttu Mog bagi loiyóre mila foredde, ar tará añáráre ki, tará ki añárár koum, naki añárár zati, añáráttu tará loi miliyóre ham gorá foredde, iínoré ledar hoilé onorá buzí fano né? Añára ledar hoóde ítarattún uggwá hár uggwá bondare, hár uggwá insánoré, duniyar modé zedún niki Rohingya cóhid óiye, édun Mog cóhid noó. Tóile kiyólla buli hoilé aziya uggwá ARU-r zibá director Rezauddin aiccé Ambrala, ibár torfóttun honókkan statement ó bair goijjé de yó Mog bagir hañsé foóñsaiyé de, Arkanor bútottu kessú maincé nodeké. Ar Ingila bidecór maincé yó kessú íbar babote, íbar motalek kessú nozane. Ar Ingila ARU-ye honó ham goríyoré dahái faijjé de yíanolla buli, honó ikká lasta nái de yíanolla, ARU-re añáráttun honó dorhar nái. Rezauddin hoó de ítare añáráttu honó dorhar nái buli hoiyére, refugee ttu Arkanor bútottu kessú bidecór maincé, añára yián íbar hañsé, e report tán onor hañsé diyí buli hoiyóre, RRI TV newsor modé report goijjé. Ar Ingila zin niki aziya Haindafara Baluhali, zin niki Bangladecór border loiyóre, ziyán niki Tennafara elaka asé, yíanor modé 45 minit ARSA dormiyanot, Mog bagi dormiyanor modé Ingila larái goijjé de éçe, aziya Mog bagi 35 zon foijjonto hálor modé diyé, jahannamot diyé. Ar Ingila ARSA dormiyanor modé becá-becí súro saman ókkol faiyé dé héngila uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Becá-becí kúci lage, ARSA báiyain zita asé, ar héngila ARSA torfóttu hoódde, furafur Mog bagi loiyóre añára ei dórar modé añára Mog bagiré hótom goríyum. Kessú thaimor modé Mog bagi loiyóre añára becá-becí hámela goríyum. Ar zodi Mog bagi zodi, ar héngila Mog zodi Arkanottú sóoror uore zodi nozor goittó dekíle, añára furafur zeddúr fari eddúr añára toiyari loiyum Mog bagiré maribállai. Ar héngila ehón ARSA dormiyanor modé aró ekká sinta báfana gorér, añára Mog bagiré hon torika loiyóre hon dháhattú lóti mari mari añára ar Mog bagiré fúrai faijjum. Yián ARSA torfóttun zimma hísafe ARSA ye sinta báfana gorér. Ar héngila zetará ARSA re saport nogoró, ARSA re saport goró dé manúic ínoré ekká rikuwes, onorá ze zeddúr faro eddúr Arkanor bútore hána fina foóñsai nofarónor zoriya ARSA báiyaindóttun becá-becí hána fina háite loite becá-becí akkákito óiye, ar taráttu daba ecút fúronor zoriya tará ekká kessú sinta báfanat asé. Ar yían onorá zeddúr faro eddúr báfiba buli acá gorír. Ar yíar babute ziyán néki Puñyele asé, Busidong Lamattú Puñyele, Rocid Ahmod, bafor nam Zolal Ahmod, itará íbattún sairgúa fua accíl, sairgúa fuattú duwá Mog bagi dóri loi zaigói. Ar ehón dóri loi zai baade honó hóbor bafmaré nodonor zoriya, bafmar femili, ítarar femilir bútottún becá-becí hanarana gorér. Ar héngila honó báiyainde zodi loffa dó dekíle, héngila añárar hañsé tarár uggúa nombor diya táibo, nombor uggúar modé telifón goillé báiyor hañsé foóñsaiya buli acá gorír. Ar héngila zibá néki ehón Raciyar modé zibá Prime Minister asé, ibáre héngila dóribolla buli tará ehón héngila agagura zedún néki larái solér, iínoré tará sairgán fañssán decé héngila larái ibáre bondó goríbolla buliyóre, genocide ar ibá bondó goráibolla, crime ibá nogoríbolla buli tará sinta báfana gorér. Kiyólla buli hoilé, ehón larái solér de yíanolla buli dec agagura fana ói zargói, agagura manúic ókkol ottisar ói zargói. Yíanolla buli kessú héngila Prime Minister ókkole sinta báfana gorér de yíano dahá zar. Aró héngila aró Israilor torfóttun ehón Hamas loiyóre Hezbollah loiyóre becá-becí hámela goijjé Israilor modé. Israilor modé héngila 3 gónta 45 minit foijjonto larái goijjé de ér bútore Israilor fous ókkol 120 zon foijjonto Hamas uddá Hezbollaye maijjé de yíanor zoriya. Zibá néki Israilor hókumot asé, itará becá-becí nuclear estemal goijjé. Nuclear estemal goijjé de yíanor modé Hamasor uggúa zimmadar hísafe mora giyé, Hamasor uggúa zimmadar mora giyé. Ér bútore zibá néki zimmadar mora giyé, íte guli hái moijjé de no. Íba cíkka foronor zoriya becá-becí íbattú gáli óiye de, íba Twitter modé íba nize baze leikké. Íba mora giyé de yían zasé íba furafur hoiyé, íbar femilir bútottu íba Twitter modé lekíyore duniyaire, añárar femilir bútottu añár bái mora giyé buli hoiyóre, Hamasor uggúa ódede zibár moijjé íbar femilittú lekí diyé de, yíano update fa giyé. Kiyólla hoilé ehón becá-becí agagura ziín néki larái ókkol solér, iínoré beggúnoré tíya goráibolla buli ICC court ottú dua Jenibattún héngila becá-becí furafur héngila larái iín bondó gorá, bondó goríbolla buliyóre becá-becí toiyari lor. Aró héngila ehón ICC court or zibá néki zimma hísafe Korim Khan asé, íbaye hoódde ehón ziín néki zetará néki genocide goijjé Rohingyar uore, Rohingyar uore ze genocide gín óiye, iín añára dui tin bar gorí goríyore héngila sek gorí saiyí, héngila kes ókkol loiyí. Añára héngila fura hákikot asé, añárattú fura sabut ókkol asé. Zodi sí iínoré zodi sabut héngila zodi dóriyoré action noloddo dekíle, Rohingya ókkol bidir bil loibo, héngila borbad zaiboi. Héngila muckil asé. En hoiyóre héngila zibá néki foóila fotónor modé nam dóijje de ér bútore zibá néki Bormar Min Aung Hlaing asé, ibáre ICC court ot tori furafur zeddúr sáza diya foré eddúr diya foribó buli hoiyóre íbar torfóttu hoór. Ar héngila Israilor zibá néki Netanyahu asé, ibáre yó dóriyoré furafur ICC court ottún sáza dónnan becá-becí biyotor buli hoiyóre íbaye hoór. Ar héngila Ukrainor zibá néki Prime Minister asé, ibár torfóttun héngila becá-becí larái goijjé de ér bútore, héngila Ukrainor torfóttun kessú súro saman ókkol hóti óiye de yíanolla buli, héngila Ukrainor zibá néki Prime Minister asé, ibár torfóttu becá-becí asút gorér. Ar héngila Raciar zibá néki Prime Minister asé, ibáre yó héngila ICC court ottún dóriyoré furafur action loibálla Ibár torfóttun hoiyé de yíano dahá zar. Ar gila Bangladecór modé ziín niki ehón kúnakúni, ehón ziín niki mara dára, manúicoré kidnap gorá, onorá zeddúr faro eddúr bondó goró, onorá gom ói zogói, e thaimor modé zodi onorá meli no tákodde óile, añára fúañti Bangladecór hókumot asé, Bangladecór pablik asé, añára tarár loi miliyóre honókkán Arkanor bútore góliyoré ham goríbolla bóli añáráttu becá bicí báfon saf. Ar éngila Bangladecór hókumote añáráre sára diyé de yíanollá añára cúkuriya adai gorí. Ar éngila ham Bangladece ziín niki Bandorbon elakattún, Ali Hodomottún hodún manúic zar Mog bái aiyé dé eçé, éngila Bangladecór hókumot BGBr torfóttun 20 zonor uore Mog bagi ókkol dóijje. Dóriyoré ziyólor modé Kosba, ziyólor modé foóñsai diyé de yíanollá hóbor motalek faa giyé. Añárar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanollá becá bicí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.